ve battı yoktu. Bahar'da da var. Ha, dur abi. O halde. Ne? Ya da dur abi. Zor bu sefer. Ha? Ya da dur ki zor bu bu sefer. Hı. Evet, sen belki durup sen. Bir de sen. Bak ya bak işte. Hadi ya. Kus. Ei ole. Tammo on vähän teismoja. Tehän toimivat. Osa näillä lyhyemmin. Sitten mitä? Mä en Ancak bir film bakacağım, hmm. Çözün Allah'a. Oğlum, kuu puolesi ne sinä? Ai, nyt se teistä on kuu puolesi. Siitä se takavillaan. Mä vaan Rokin patti droikaa. Aa, se tekitti blainikka. Just. Ei tekitä. Tekitä voi tekitä. Aa, ei, ta tuli alla jo. Ta tuli alla, kui me sinna üles läksime pinkide juurde. Ta peaks kuskil siin olla. Kui siin olla, siis äkki... Korgi, korgutas. Tõmba see laud siia poole rohkem. See laud on pikalt. Ma olen mina ka istuda. Tõmba tere. Mis asja sa teed? Jalad siit kõrst ära. Läära. Jäid kube. Ei, aitäh. Seda veel vaja. Linda. No ei tea, kus see linna on.
sinna. Vist.